Embaixadór não rezidente husi nasaun neen entrega karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Embaixadór não rezidente foun husi nasaun neen, kuarta-feira semana ne'e, entrega karta kredensiál iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Embaixadór não rezidente na'in neen ne'ebé aprezenta sira-nia kredensiál kompostu husi Ahmed Abdullah Al Armasi, husi nasaun Reinu Bahrain, Abdullah Salem Obaid Salem Al Daheri, husi Emiradu Árabe Unidu, Faisal Abduka Amodi, husi Arábia Saudita, Oliver Zehnder, husi Konfederasaun Suisa, Padanin Francis, husi Repúblika Irlándia, no Embaixadór Fabien Penone, husi Repúblika Franseza. Embaixadór Oliver Zehnder, husi Konfederasaun Suisa, hateten karta kredensiál husi embaixadór não rezidente husi nasaun neen maka hanesan Bahrain, Arábia Saudita. Liuhusi estabelesimentu ne'e, reforsa ligasaun amizade entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste, RDTL, ho nasaun sira. Tanba Timor-Leste nu'udar nasaun soberania ne'ebé interdependente globalmente no rejionalmente. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.